De Klimawandel ass jo dëser Deeg Haaptsujet op internationaler Weltbühn. Datt et 5 vir 12 geschloen huet, ass gewosst. Hei kann a soll jiddferee mat senge Méiglechkeete versichen ze hëllefen, déi Klimakatastroph ze bremsen. De Jeannot Weber gëtt weider Beispiller, wéi een d'Natur sënnvoll schütze kann. D'Hecke sinn an eiser haiteger Kulturlandschaft op ville Plaze rar ginn. Dat ass schued. D'Hecke si fir d'Natur e wichtegen a wäertvolle Liewensraum. Vill Vigel, wéi och Insekten a vill aner Déiere profitéiere vun den Hecken. Hecke gehéieren an all Landschaften a se si schéin zu alle Joreszäiten. Hecken sinn näischt anescht wéi e Bëschrand. Ursprünglech huet eis Landschaft nëmmen aus Bësch bestanen. Verschidden Hecken sinn och haut nach Iwwerreschter aus enger Zäit, wou de Bësch eleng Landschaft bestëmmt huet. Hecke si schonn säit 1982 duerch en Naturschutzgesetz geschützt. Hecken duerfen net zerstéiert ginn an et duerf ee se och nëmme vum éischten Oktober bis den éischte Mäerz schneiden. Och wéi a mat wat ass reglementéiert. Esou ass d'Fleeg vun enger Heck mat dem Schlegelmäher, e Mulcher, duerch en neit Naturschutzgesetz vun 2018 verbuede ginn. Am Hierscht fänkt elo d'Zäit un, wou een d'Hecken duerf schneiden. Leider gesäit ee vun elo bis den éischte Mäerz och ëmmer erëm dee selwechten traurege Szenario bei der Heckefleeg. All Joer ginn Leit mat groussen, deiere Maschinne lassgeschéckt, fir propper ze maachen, fir d'Hecken laanscht de Wee ze botzen. Fakt ass, esou e Proppermaachen huet meescht absolut näischt mat Sécherheet oder Naturfleeg ze dinn. Hecken sinn en Deel vun eiser Kulturlandschaft an déi brauchen och eng gewësse Fleeg. Hecken sinn och ëmmer geschnidden a gepflegt ginn. Allerdéngs ass dëst net all Joer bei all Heck passéiert. D'Heck hat fréier eng villfälteg Fonctioun. Et ass och villes aus der Heck genotzt ginn. D'Bléien an d'Friichten aus den Hecke wore wichteg, genau sou wéi d'Holz wat d'Hecke gratis geliwwert hunn. Hecken sinn och mat der Hand geschnidde ginn, an dëst och nëmmen matten am Wanter, wa soss keng Aarbechte konnte gemaach ginn. Haut stinn deier, performant Heckeschneidmaschinnen zur Verfügung, fir datt Hecke laanscht Weeër all Joer kënne säitlech geschnidde ginn. Ob dëst néideg ass, schéngt egal ze sinn. Et ginn och déi Hecke laanscht Feld a Vëlosweeër geschnidden, déi zwee bis 4 Meter vun engem Weerand ewech stinn. Och esou Hecke ginn ebe geschnidde mam Argument, se duerfen net an de Wee wuessen. Dat ass en absoluten Nonsens, well keng Heck kann an engem Joer an och net an e puer Joer esou breet wuessen. Firwat hei geschnidde gëtt, ass schwéier ze verstoen. Et geet awer bei esou Aarbechten net drëms wat, mee datt eppes gemaach gëtt. Laanscht dësen nationale Vëloswee an der Gemeng Biekerech gëtt esou säit Joren all Joer e säitleche Schnëtt gemaach, iwwerall an op den zwou Säiten. Wat bedeit esou en alljärege säitlechen Heckeschnëtt fir d'Natur? Hei um Beispill vun der Mullebutz, de Wäissdag, eng vun den heefegsten a fir d'Natur wichtegst Heckeplanz iwwerhaapt. Bal 170 Insektenaarten erniere sech vun der Mullebutz, 56 Päiperlekszorte fannen hei Nektar an hir Raupen nahrhaft Blieder. Sinn d'Bedingungen an enger Mullebutzheck gutt, da kënne bis 32 Vullenaarten dovunner profitéieren. Am Mee fänken d'Mullebutzen un mat bléien. Schneide mer am Hierscht, Wanter laanscht d'Weeër all déi jonk Äschte vun de Mullebutz ewech, jo dann ass esou eng Mullebutzheck am Fréijoer net schéi schnéiwäiss vun de Bléien, mee einfach monoton gréng. Am Hierscht. och net esou schéi rout vun de Friichten. Dat bedeit fir déi 170 Insekten oder 32 Vullenaarten a weider Déiere wéineg Liewensraum. Dat selwecht fir d'Schléiwen, eng weider wichteg an heefeg Heckeplanz. D'Schléiwen ass fir d'Déierewelt, dorënner d'Päiperleken, enorm wichteg. Esou ass d'Schléif fir de Seegelfalter, ee vun de schéinsten europäesche Päiperleken, déi wichtegst Planz iwwerhaapt. De Seegelfalter wor den éischte Päiperlek, deen zu Lëtzebuerg ënner Naturschutz gestallt ass ginn. An ass ower säit 1985 aus de Lëtzebuerger Landschafte verschwonnen. Wëlle mer en effektiven Naturschutz, da brauche mer e fachgerechten an un Naturschutz orientéierten Ëmgang mat eiser Natur, an d'Hecke spillen do eng ganz wichteg Roll. Pauschal d'Hecken all Joer laanscht all Wee ze schneiden, ass einfach grotesk. Schléiwe wéi Mullebutz an anerer wuesse lues. Hei eng Schléiwenheck am Abrëll 2021 laanscht e Feld bei Capellen. Déi selwecht Heck am Oktober 2021. Heckeplanzen, ob Schléiwen, Mullebutzen an anerer, wuessen nëmmen dann méi staarek, wa mer se dacks a staarek zeréckschneiden. Also komm, mer loossen eis Hecken laanscht eis Weeër méi roueg, well da kënne mer och laanscht eis Weeër am Fréijoer och emol esou schéin Natur erliewen. Dat selwecht gëllt fir d'Bëschränner. Hei gëtt oft a besonnesch gäre geschnidden. Resultat, Bëschränner ouni Bléien a Friichten. Bëschränner, déi sou dicht wéi eng Mauer sinn, wou souguer d'Vigel Problemer hunn en Nascht ze bauen. Hecken wéi Bëschränner ginn am heefegsten laanscht d'Weeër geschnidden, an dat egal wou an och ëmmer op den zwou Säiten. Beim Naturschutzsyndikat Sicona, de gréissten Heckeschneider vu Lëtzebuerg, sinn eng 40 Gemenge Member. Dësen Naturschutzsyndikat schneit eleng all Joer eng 300 Kilometer laanscht d'Weeër. Et gi kloer Virgoensweis vum Naturschutzsyndikat, wéi a wann eng ekologesch Heckepfleg soll gemaach ginn. Dozou gehéiert och, datt Hecken net all Joer sollen e säitleche Schnëtt kréien. Dofir ginn och nëmme 75 Kilometer Hecke säitlech an de landwirtschaftlechen Parzelle geschnidden. Dëst well kloer ass, esou e Schnëtt näischt mat Naturschutz ze dinn huet. Leider ginn och vum Naturschutzsyndikat trotz dëse Bedenken en alljärege Schnëtt vun Hecke laanscht 300 Kilometer Weeër duerchgefouert, mat dem absurden Argument vun der Sécherheet. Et handelt sech hei eleng ëm Feldweeër a Vëlospisten, déi all 3 bis 4 Meter breet sinn. Bei dësem Wee, esou bei Holzem an der Gemeng Mamer, stinn déi meescht Hecke mindestens zwee Meter, munchmol esouguer 4 Meter vun engem breede Feldwee ewech. An ower all Joer hei e säitleche Schnëtt. Och bei enger weiderer Heck bei Holzem net nëmmen e säitleche Schnëtt zum Wee, dat selwecht dann och nach zum Feld. An e gesamte Réckschnëtt bei der gesamter Heck. Déi eenzeg Heck hei wäit a breet. An enger leschter Nol-Emissioun hunn ech nach dëse Feldwee bei Capellen als e positivt Beispill gewisen, d'Opname ware vum 15 Oktober 2021. Ech hu vun engem positive Beispill geschwat, well hei nieft der Heck och nach e puer Kraider nieft dem Weerand stoe gelooss si ginn. Ech hat mech ze fréi gefreet. Elo ass net nëmmen dëse Weerand vun de leschte Kraider geraumt ginn, och d'Hecke si geschnidde ginn. An do muss ee sech eemol méi froen, firwat? Wou wor bei dëser Heck, déi zwee Meter vun engem Schotterwee ewech steet, e Sécherheetsproblem? Hecke musse geschnidde ginn, dat ass kloer, awer net all Joer, méi periodesch iwwer d'Joren, datt se sech erëm kënnen erneieren. Dat proposéiert och den Naturschutzsyndikat esou. Esou eng Verjüngung suergt fir datt d'Hecke méi e villfälteg Ungebot hunn. Eng 7 Kilometer Hecke ginn esou vum Sicona geschnidden. Och do laanscht dëse Schotterwee bei Capellen an der Gemeng Mamer ass esou e Réckschnëtt gewiescht. Lo gëtt net nëmmen onnéidegerweis eng Heck geschnidden, déi verjüngten Deeler, déi elo erëm beim Wuesse woren, ginn och direkt réckgeschnidden. Dat vu Fachleit vun engem Naturschutzsyndikat. Mir sollten dëse säitleche Schneidaktivismus laanscht eis Weeër drastesch reduzéieren, wa mer Problemer vu Biodiversitéitsverloscht eescht huelen. Datt Naturschutzsyndikater a Gemenge mat de Steiersuen an och aus den Naturschutzbudgeten esou eppes maachen, weist eemol méi de risegen Dilemma vum Naturschutz. Et gëtt héich Zäit, hei erëm zum Wesentlechen ze kommen a beim Naturschutz solle mer erëm der Natur eng Prioritéit ginn. Dat bedeit fir eng Heck, Eng Heck an der Natur besteet net nëmmen aus e bësschen Holz. Eng Heck bedeit Liewen. Zu enger Heck gehéiere Bléie wéi Friichten, et gehéiere jonk Planze wéi al Beem. Zu enger Heck gehéiert och vu Fréijoer bis Wanter Kraider derlaanscht. Hecke sti säit 1982 ënner Naturschutz, allerdéngs brauch et och haut nach villes, fir aus deenen Hecken dee Liewensraum fir d'Natur ze maachen, deen do dringend noutwendeg ass. Hecke sinn e wichtege Liewensraum, wa se net total iwwerpfleegt ginn. Hecken an der Landschaft si méiglech a schéin, wéi zum Beispill bei Dippech, eng Gemeng mat villen Hecken, vill Vëlosweeër a vill Landwirtschaft, wou a verschiddene Landschaften Hecken d'Landschaftsbild bestëmmen. Vill Hecken och an der Gemeng Käerjeng. Hei konnt een nach laanscht de vill genotzte Vëloswee PC 12 am Mee 2020 Hecken déi bléie fannen. Eppes wat ansonsten laanscht dësen nationale Vëloswee rar ass. Hecken sinn fir d'Natur wichteg an och einfach schéin. Hecken hunn och an der haiteger Klimakris nach eng ganz aner wichteg Roll. Eng nei Etüd weist, datt Hecke kënne praktesch esou vill CO2 späichere wéi de Bësch. Méi Hecken an der Agrarlandschaft kéint e Schrëtt zu enger klimaneutraler Landwirtschaft ginn. Et wier also besser, e puer Kilometer manner Hecken laanscht d'Weeër ze schneiden an nei Hecken a Beem a Landschaften ze planzen, do wou et dringend noutwendeg ass. Dëst wier Naturschutz, dëst wier Klimaschutz, dëst wier fir eis all enorm wichteg.